Hallelujah. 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 Amen. Oh, sithi hallelujah. Abantu bayifune phansi babe nenhloni. As if it's something strange. Okay. Jesus. It is not a foreign language. Oh my God. But it is the language that belongs to us. We need to instill sifake noba ingafakeki ukuze ihlale zinze, because sikwi-generation engathi xa ubiza igama lika Yesu ibe ngathi ubiza into elumezayo. Sizoyifaka ibe familia noma ingekho familia ukuze zinze ihlale. Noba sishumayela ngexesha ejongiswe ezantsi kodwa sizoyiphethula. Oh Jesus. Noba sishumayela kwixesha ekunzima ngalo kodwa kwikhona esikuzo sizawuma siyazise inkosi yamakhosi. Hallelujah. Ithuba esilifumeneyo lelokuba siyazise inkosi yamakhosi. Sizomemezela namhlanje bazalwane, uYesu uyabuya. UYesu uyabuya. Yesu uyabuya. In case ube kanti ulibele, asizange zohlala kule ndawo kodwa sibheke ezulwini. Lungisa indaba yakho namhlanje ngoba ixesha eli liphelile. Lungisa indaba yakho. Azange uzokhonzela mfundisi kodwa sokhonzela ukuze siyibone inkosi yamakhosi. Kulethi bazala, kulethi kakhulu. Kulethi. Oh, manithathe lithuba libulise. Greetings to the presiding pastor where Apostolic Faith Mission Ithemba. Hey. Azala mnandi ligama lane meaning Ithemba Assembly. Angibulise mfundisi. Nomama. Wow, abantu bami. Endibathanda kakhulu. Andifuna ukwanda ke kodwa uyabonakala babe kufanele bafundisa umgquba kudala ndilapha. Kuthiwa iqale nini inkonzo on Monday? Iyo niyavimba. Bekufanele bakudala ndilapha. Ndizova ubuncwane balapha on a Saturday. Sekuqola ingqokoqo. Mandibulise bafundisi bami kakhulu. Ndiyanithanda. Ndiyanibuka. Ndibuka umsebenzi omhle ongaka. Ngeke ninganikeli apha. Ndiyanyanzeleka ndinikele apha. Ndibuka umsebenzi omhle ongaka. Ii-pioneers ayingobantu nje. Ngoba wonke umuntu uyoyika uqala. Kodwa urhalela ukubona into emuvayo. Andisazi isibindi singaka kodwa kufanele ndimke ndinaso namhlanje.
esisokuba kube khona into eqalwayo. Ngoku ndingenayo apha ndiyajonga, ndiyabuka. Ndibuka isound mfundisi. Ndibuka ubunewunewu obuhle. Ndidla ngojonga ke apha ezifotweni. Ndijonge le ndawo kuyo uba i-auditorium etheni le. Kuhle kakhulu apha. Ndiyafuna ukutsho bazalwane that supportani le vision ngoba ine potential yokuya kude and iza kuya. Investani apha ngoba intsikelelo yenu ilapha. Thandani ababazali uThixo aninikeze bona. Bangakulinge bakhale nosuku olunye. Mfundisi ngicela unikela apha. Kuleni into ndiyibona ngicela unikela. Asiphuma apha sithethe into yoba intoni ekufanele ninikela ngayo apha. Okwesibini ingangokuqala ndisiza apha. Kodwa ingangokuqala ukuza apha kodwa ayikho kokugqibela. Ndisiza apha. Ndililele ezintsuku ziliphosileyo. Kodwa inkosi izawuveza ithuba. Bulisa befundisa abakhona tata nomama umqhuba. Ndivuyile tata amba ndifike nikhona. Tena ndibangalaqaza ndikubona. Ndibona umama. Khomba ke umama uzawuphendula ukuba hayibo wayedwa utata uphi. Manibulise kakhulu sinceke zenkosi. Sigqibelene kudala kakhulu befundisa abakhona otata nomama ibandla lonke lase-Ithemba egameni likaYesu, amen. Manixolise okokuqala. Ndihamba ndedwa ndifika kodwa nokudiba. Ndihamba ndedwa unkosikazi ndimshiyile. Hey. Kodwa ngomso unkosikazi ndimshiyile ngenxa yezinto ukuba ninzi. Sohlulalana ke wabheka kwelinye icala. Ndathi andinawude ndingazofika ngenxa yaloo kule ndawo. Ndiyaxolisa ke bathandekayo. Ngenye imini ndizawuza naye sizaba sonke kule ndawo. Without wasting much of your time. Inkosi sihlanganise apha bangcwele for a certain purpose, you know. When uThixo ehlanganisa abantu ngolhlobo usube kunesizathu nenjongo ethile. Sihlanganisile kuThixo namhlanje. Sezithethile inceko zenkosi. Akho nto ingathethwanga. Cela sibheke ezweni lenkosi. Ndenzele lula ke apha ekhaya. Ndanikwa i-theme endiyinikiweyo. IkuNehemiya. Nehemiya chapter 2 verse 17 sizawufunda yona. Nehemiya chapter 2 verse 17. Apha kuthiwe Thanksgiving conference, Thanksgiving conference. Thanksgiving. Eligama lithi Thanksgiving lithini esiXhosa? Umbulelo. Yes. We are here to say thank you, Lord. Uhambe nathi kwade kwalapha. IBhayibhile ke ithi ezintweni zonke bulelani.
In other words, awubuleli kuba ungekho nto udibana nayo. Awubuleli kuba izinto zonke zakho zilungile. Kodwa uthi Nkosi uhambe nami kwade kwalapha. Enkosi. We are here to say thank you, Lord. Oh, awubuleli kuba ugqibile ebomini. Awubuleli ngoba uperfect. Kodwa ubulela ngoba kulungile into yoba uthi enkosi bawo. Nakwesi sigaba uhambe nami waze ufika kule ndawo ingawu ngaqhubeka nami. Masiyezwini le Nkosi ke bathandekayo, incwadi kaNehemiya chapter 2 verse 17. Khala ke siqale ufunda pha ku verse asiqale ufunda pha ku verse 1 2 3 no 4 then siyofunda ku verse 17. Sifunda incwadi kaNehemiya. Yes, chapter number 2 verse number 1. 1 Hloko ndaba uNehemiya uthunyelwa eYerusalem. uNehemiya uthunyelwa eYerusalem. Azibuvelaphi sethunyelwa. Yes. Athu verse 1. Ngenyanga uNisani kunyaka wamashumi amabini kakumkani uAstashasta, ngethuba lokunikwa kwakhe iwayini, ndayithatha iwayini leyo ndamnika. Kumkani wayengazange andibone ndilusizi ngaphambili. Ebomini bakhe kukumkani zange wandibona ndilusizi. Azange abubone ubuso bam busangene ebomini bakhe. Kodwa namhlanje ubuso busangene. Yes. Athu verse 2. Verse 2. Ngoko ke ukumkani wathi kum. Why notice ukumkani ukuba ubuso busangene? Why notice ukumkani ukuba namhlanje kubi? Emveni kwethuba elide. But ubuso bakhe zange basangana. Basangana ubuso namhlanje. Wanothisa nokumkani. Yes. Ungaguli njengani ke ukuba bunxunguphale. Nehemiya awuguli enyameni. Awuguli lasemzimbeni. Uvenga bani kumkani. Yay! Usangane ubuso bukaNehemiya. Makube kukho into ekuhluphayo enhliziyweni. Nehemiya kufanele into bikhona into ekushugumisileyo. Azange wabanje. Ndasuka ndoyika. Athu verse 3. Verse 3. Kodwa ndathi kukumkani, phila udukhokhobe kumkani. Bekungathini ubuso bam ukungathi rhubaxa xa isixeko abangcwatywa kuso obawo. Into endilimazileyo sisixeko. Haleluya. Ndilimele ngaphakathi. Haleluya. Into endilimazileyo ezintweni bezingalimaza abantu. Isixeko soba omkhulu silimele. Ndingathini noba ndingalimali. Ngoba isixeko silimele. Kumkani ndilimele. Ngoba kulimele esixekweni. Zininzi into zilimaza abantu. Zininzi into zihlupha abantu. Zininzi into ziwuqukuphalisayo umphefumlo. Kodwa namhlanje uNehemiya ulinyazwe sisixeko. Amasango aso atshisiwe ngumlilo. Naso isixeko sitshiselwa amasango. Isixeko sinamasango. Haleluya. Athu verse number 4. Verse 4. Ukumkani wathi kum, yintoni ke oyifunayo? Yathandaza uThixo wamazulu. wamazulu. Endaweni yabaphendule waphethuka wathandaza. Isixeko sinamasango. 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 Is
Yintoni le mayifunayo? Waphetha kuNehemiya wathandaza. Zoe. Kubani la anothi kusithi wabeka indaba yakho? Waphetha ukonjonga enkosini. My God. Sengathi kwakukhona isitshile. Oh my God. Asithi lento is not about mna nokumkani, kodwa yimeko yangasentla. My God. Ayidingi thina sobabini, kodwa idinga intervention kaThixo. Idinga uJehova ngenelele, ngoba sizenzile izinto kodwa sizenza simshiya ngaphandle. Oh Jesus. Sihambile indlela singajonganga uba sihamba nabani. Hey, phethuka! Kubani la ohamba naye? Lahlala uyahamba nabani? Waphethuka wabheka enkosini. Nasiphi lestep osithathayo, jonga into obuhamba Oh my nabani. God. Ukhona noThixo kule nto uyenzayo. Ngoba ezinye izinto zenziwe sithi ngendlela yethu. Athi uJehova oyakhayo indlu ndingayakhi, lo uyakhayo ufumaneke ebulaleka. Yourself. Mhlawumbe ubulaleka kwethu ayikho kaSathane. Oh Mhlawumbe God. ubulaleka kwethu kuvela enkosini. Ngabe Jesus. umbizile na uThixo kule ndlela uyihambayo. iBhayibhile lithi waphethuka wathandaza. Yes, Lord. Funda ke ma. Verse number 17. Unenhloko ndaba ethi uNehemiya uhlola indonga zeJerusalem. Verse number 17. Daza ndathi kubo, ngaba niyayibona nale nqwaleko sikuyo. iJerusalema ingamabhodlo, amasango ayo atshiswe ngumlilo. Ngoko ke izani sizivuse indonga zeJerusalem ukuze siphume ehlazweni. Father God, lizwi lakho lithembekile. Oh, namandla Nkosi nasebusuku nje okuphilisa. Lakhe linyothule. Ligwangqule Nkosi izwi lakho. Ukuze Nkosi liphinde lihlumise kwakhona. Silinde lona. Sime kule ndawo silinde lona. Thetha ke Nkosi ngalo seliwile. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Bathandeka apha sifunde khona. Wow. kuNehemiya. After a long time, after so many years, isixeko sikaJehova silinxiwe. Hallelujah. Ibingu Ezra, ingu Zerubabel, then ingu Nehemiya. Bakwilizwe eBabylon, ilizwe lokuthinjwa. Isizwe sikaThixo sitshabalele. iJerusalem itshatyalelisiwe. uIsrael ebegcwele indawo zonke. Khumbulani uEsther, uEsther. When kusiwiswa umthetho othi onke amaJuda makabulawe,
ithi wabiza inzilo wathi ngicela nimeme onke amaSirayeli akwezindawo akuzo ngoba ebezintsalo for so many years. Ahlangana athandaza ekwezo ndawo akuzo. Now apho sifunde khona kubuyelwa eJerusalem. uNehemiya ebekhokhele elinye igqiza, bingu Ezra, inguZerubabel, inguNehemiya. Xa ufika kunje. iBhayibhile ke ithi waya kukumkani, engayi ngezinto zakwakhe, engayi ngezinto ezibhekene naye, kodwa inye into eyayimhlupha, wayehluthwa sisixeko. Athi xa isibiza athi sasoba omkhulu, ndifika sitshatyalalisiwe. Uya kukumkani, ukumkani akazani noThixo. Kodwa namhlanje uThixo wavela, ngoba isimo nesimo bathandekayo uJehova unesolution yaso. Imeko nemeko unendlela uThixo yokuyiadressa engafaniyo neyamntu. This time imeko izivelele phambi kokumkani, yaphatha indoda phambi kokumkani, yazincama indoda, ngoba xa ugcwele izinto zikaThixo buyehla ubuntu aphakama uJehova. Behluba ukumkani waphakama uJehova, ngoba uzophakama namhlanje uThixo ebomini bakho. Sizobona uJehova ephakama kwizimo ezingavumi aphakame. iBhayibhile ithi wayoma phambi kokumkani, yazimisa le ndoda engenagama, engenanto ebaluleke ngayo, ngoba uvamile uThixo lethi ngelegama ayiphakamise. Lilo ixesha lokuphakanyiswa kwakho eli. Wamphakamisa uNehemiya phambi kokumkani. Kumkani engekwazanga uthatha ilizwe, yaphakama le ndoda, igcwele ngamandla kandikhoyo, yema phambi kokumkani. Ngoba maxa wambi kuyadingeka ubususa ubuwena, kodwa ubamba uJehova. Yambamba le ndoda, yahamba yawuma phambi kokumkani. Nehemiya yintoni? Ndithemba amandla ngasentla. Nehemiya kwenze njani? Ndigcwele ngamandla phezulu. Wafeyisana nemeko zonke egcwele ngamandla aphezulu, ngoba angeke sikwazi uqoba singabambanga yena. Uthi kumkani, ndikwenzele ntoni? Uthi uba ungandigranta nje kumkani, ndihambe ndiyohlola. Wafaka i-application. Application yakhe ithathe nathuba lingakanani. Uthi ngenxa yamandla agcwele kuwo, yahamba uhlola le ndoda. Verse 17 uthi izani sakhe, ngoba ndifika indonga ziwile. Buyani sakhe, izani sibonisane. Into yokwakha yiyo naye nabani, kodwa abantu abonyuliweyo
into yokwakha akwakhi nabani. Yababiza le ndoda yathi wozani sakhe yiyo lindlu kaThixo iwile. Buyani sakhe. Bafika abanye bakroba bathi angeke ilungele yindlalo leyenziwa apha, ngoba whenever kusakhiwa into kaThixo kukhona abakrobayo babaleke babuye umfa. Kodwa yahlala le ndoda yakha. Bafika abanye bajonga bathi hayi angeke ilunge le nto, babaleka. Yema le ndoda yakha. Athi iBhayibhile yayilikrele ngapha ngaPetrofo. iBhayibhile uneme ibe indoda yomthandazo, ngoba kuyingozi ukwakha ungathandazanga. Ngoba xa usakha funeka ubheke emthandazweni. Mfundisi, ngeke siyakhe le ndlu ngaphandle komthandazo. Number 2, ikrele. Yabamba ikrele, yabamba itrofolo, yabamba umthandazo, yabeka isitena ngomthandazo. Yizani sakhe. Yabeka le ndoda umthandazo uyayibhekisha. Nayiphila yakhayo engekho luyakhayo ufumaneke bulaleke. Bangena Senapalad, bangena Tobiya, ngoba Tobiya bakhona nakweli bandla bakhona. Hayi bakhona. Ngaba wakhalathi akanye wakhala Tobiya. Izali bathandekayo, izali bazalwane baseIthemba, sizokwakha kule ndawo. Sizokwakha. Naku Tobiya ukrobile, naku Tobiya umamele, kodwa sigcwele amandla omthandazo. iBhayibhile bafika bathi intoni naleli sini yakhayo, ngoba izawusuka iwe. Ukwabatshoyo mfundisi. Kodwa masibheke emthandazweni. Sibheke emthandazweni. Sibheke emthandazweni. Babuya ityeli lesibini bazobheka, ngoba njengoba silapha kukhona ababhekile. Ilihlo lethu alifani noba sibhekile. Kodwa yinye into yasahlulela kubheka emthandazweni. Bafika Senapalad, bathi le nto liyenzayo iyawiswa nje ziimpungutyana. Intoni ingxaki yakho Senapalad? Kungoba kukhona uThixo phakathi. Babuya bawufaka isimangalo. Yanhlekisa le ndoda xa iphendulayo. Ithi Nkosi, nabheka emthandazweni, ndathi Nkosi qinisa izandla zami. Nkosi qinisa izandla zami. Nkosi yomele izandla zami. Yomele izandla zami. Funa uthandaza, sizawuthandaza. Nomuntu othi mfundisi, ndidiniwe.
amandla wami aphelile. Bangabeka lenkosi akukho nto iphumelelayo. But Lord, strengthen my hands. Qinisa izandla zami Nkosi. Ndizamile ndiyile esikolweni kodwa kwalunga. Ndizamile umsebenzi awalunga. Ndizamile ibhizinesi ayalunga. Why? We are building. I'm discouraged. I'm hopeless. Amandla wami awile. Awile amandla wami. Amandla wami awile. Yonke into endiyiqalayo isuke ibhatyalake. Funa uthandaza nawe namhlanje. Funa uthandaza nawe. Funa uthandaza nawe. Funa uthandaza nomuntu othi ndiyakholwa mfundisi, ndiyakholwa. Kodwa yonke into endiyakhayo isuke iphuncuke apha ezandleni zami. Nenkolo le yam isuke yajavujavu. Akumnandanga. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje akhona amandla asezulwini. Ayi, kunamandla asezulwini namhlanje. This conference is here to build and rebuild and restore. Remold and reconstruct. You are in the right place at the right time. Fundisi, nibulalela ukuze kusinde abantu. Namhlanje uJehova uzokhetha abakhe namhlanje. Funa uthandaza nje nawe. Dala uthanda. Each day iyakubulala. But namhlanje lusuku lwakho. Uba ukhona nje lo muntu noba munye, cela uthandaza naye. Cela uthandaza nje nalo muntu. And now ne-confidence anayo ithemba lami liphelile. Namhlanje uThixo uzobuyisela ithemba lakho. Cela uthandaza nalo muntu namhlanje. Nokuba mnye nje. Ore mfundisi thandaza nami. Thandaza nami mfundisi. Sothandaza nabantu abakholwayo. Abantu bokuqala endibafunayo. Abantu abathi ndisindisiwe. Discouraged. I'm discouraged. I'm discouraged. I'm discouraged because of the things and that I'm discouraged. I can't move. I can't move.
can't move. I can't move. This conference is okhulula wena. Is okhulula wena. This conference is okhulula. Ela lo muntu uchoyo abaleke zapha ngaphambili enthandaze naye. Just nje noba mnye abaleke zapha ngaphambili. Come, let us rebuild the walls. As walls nguwe. As walls nguwe. Nguwe as walls nguwe. Nguwe as walls. Efakho ndoda ezawuzimisa phambi kokumkani ngenxa yezindonga angeke zivuke, but we are here ukuze zivuke ezindonga, ukuze zivuke. Umuntu endifuna uthandaza naye wesibini kumuntu othi mfundisi, ndandike ndamamkela uYesu kodwa ngenxa yobude bendlela ndakhathala endleleni. Thandaza namfundisi. Bawukhona apha abo bantu bobabili ngicela babaleke beze ngaphambili ndithandaze nabo. Ngicela beze ngaphambili abo bantu ndithandaze nabo. Before sibheke emthandazweni njengebandla, ngicela nje kubaleke kuze ngaphambili abo bantu. If ulapha inkosi ithetha nawe, don't hesitate. Just come front. Just before sibheke emthandazweni sonke, ngicela uthandaza nje nabo bantu. Come, let us rebuild. Let us rebuild. Restore. Reconstruct. You, Jehovah. Oh, Jehovah. Ba abekho abo bantu bathandekayo. Cela ibandla lime ngenyawo. Amen. Ngicela niye ukuqhathwa nguSathana nisebenzelayo. Ngicela nibaleke niza ngaphambili. Le nto ithetha umfundisi ukuthi ayinjalo iyenzeka. Khona abantu abazamayo akuzameki. Ngicela nibaleke niza ngaphambili. Ngoba yonke kuthiwa le nto ithethwa iyenzeka apha ebandleni. Azophama sithandazela ibandla lonke. Ngicela abantu beza ngaphambili. Unless niyayithanda le meko yenzekayo. Uyathatha, uyonakala, uyazama, akwenzeki, uyaplana, awuphumeleli. Ngoba ngicela uza ngaphambili. Azothatha one by one. Uza ngaphambili sister. Yes. Ayinguwe wedwa. Andiyazi ba uyika ntoni, uyayazi ingxaki yakho. Ngicela nibaleke manje udlala ngothi ethetha nani. Ethetha nani izazi ingxaki zenu. Nawe rozo isa ngaphambili. Alizonithatha one by one. Nonke ninengxaki eninazo. Le nto ayithetha umfundisi akaxoka umfundisi. Nasivala amehlo. Cela ubone izandla zabantu abakholwayo apha ekhaya. Cela ubone izandla zabantu abalala kakuhle ezindlini zabo bangabutshwayo.
zehle othi mina ndiyakutsha masiphakame isandla sakhe. Wena ucela uphakame uzaba ngaphambili, uphambe isandla, baleka uza ngaphambili. Baleka uzaba ngaphambili. Nonke ninengxaki but nihleli phansi uSathane yanisebezela. Yanisebezela. Niyathanda uSathane umnikeze chance. Naba baphupha mabi bese bangaphambili. Naba babeplan ukwenza izinto asapasa mabeza ngaphambili. Khona abanye ababethembisa abanye abantu ukwenza izinto but azayipase. Andiyazi le ijongisa phansi. Ijongisa phansi uSathane kusebenzela ipoka. Uyayazi into ekutyayo, uyayazi into engapasiyo, but unyalambisile uhleli. Umfundisi akaxoki lento uthi wayithetha ngayo unyanisile. Baninzi abantu abaphela kwangenzeki. Nibhizi nihleli nimamela ukuthetha kwaSathane ikhatha. Saludlala ngoSathane. Nawe unezakho izinto uba ngafaka amasifi awuthathwa bathathwa abanye but uhleli. Nifuna ukuthi uThixo akasebenzi kanti nina abanivumela uSathane adlale ngani. Yazi ngaphe nibethe ngempama nonke. Uyayazi isihlangu